Bonjour. Donc aujourd'hui je vais parler en français parce que j'ai mon amie Anar et elle ne comprend pas en arabe. Donc cette vidéo on va parler en français. Ouais. Toujours quand il est avec moi on va parler en français. Et quand je suis tout seul je vais parler en arabe. Ok? Donc allez. Allez on avance. C'est vrai Anar? Ouais. Je te filme. Attends, passe un peu. Il y a beaucoup de soleil. Il y a beaucoup de soleil aujourd'hui. On va juste aller voir maintenant un petit magasin où il y a des trucs d'Halloween et tout ça. Ouais. Et du coup, on va voir qu'est-ce qui se passe. Et aussi dans le couloir étrange, on entend déjà des bruits bizarres déjà des jours et des jours. Et du coup, on aura besoin d'aller. On aura besoin d'aller voir, inspecter c'est quoi ce truc en fait qui fait flipper. Ok. Donc en fait, avant on va changer de l'argent à la COP et après on va venir dans un magasin de Halloween parce qu'ils ont mis des choses pour Halloween et après on va voir qu'est-ce qui se passe dans les couloirs, des choses bizarres parce que toujours le matin on entend des choses bizarres dans les couloirs. Pas comme ça, en fait, quelque chose vraiment qui fait peur. Oui, voilà. Ouais. Sur le couloir, en plus, le plus étrange, c'est au moins 2. L'étage au moins 2. Ça veut dire sous-sol de 2 étages. Donc, avant, on va... Vas-y. Et toi, tu me filmes pas, tu sais pourquoi? Parce que c'est ennuyeux de filmer les mêmes personnes tout le temps. C'est plus mieux quand on filme la ville. Et voilà le magasin, regardez en bas. C'est ce magasin. Regardez. Je sais pas si vous voyez. Ouais, voilà, tout ça. Après, on va rentrer dedans. Et vous allez voir comment c'est Mais bien. avant, on va aller à la Coptiki pour changer dans 5 euros. On va aller pour 50 francs. Mais pas 50. Ah, voilà la police. Le bourrin. Mais il faut... Oh là là. Il faut pas filmer la police. Non, il faut pas filmer la police. C'est pas bien. Et voilà, du Mais coup. toi, tu filmes par terre, en fait. Ouais. C'est bien. Là, on est arrivé à la COP. Cop City. Cop City. C'est à quel étage? C'est l'étage 2. Ouais. Donc, là, on est à premier étage. Parce qu'on est venu. Attendez. Donc, on n'est pas venu. Ici, c'est les ascenseurs. Attendez. Regardez, ici, c'est les ascenseurs. Ah, voilà. Vous avez vu? Maintenant, on va attendre. Qu'est-ce que vous avez à dire maintenant un peu? Là, on va monter à l'étage 2 pour changer 50 francs. Et après, on va aller. Ah, voilà, elle est venue. Voilà. Allez, là c'est bon. On est venu dans le magasin pour changer de l'argent. Bon, tu peux changer de l'argent cette fois. Tu peux aller, c'est moi que je change. Ok. On passe. Avant, c'est moi qui ai changé de l'argent. J'ai changé 20 euros. Maintenant, c'est lui, il veut changer 50 euros. C'est ça. C'est ça. Alors, Compte-les, ce sont des 50 euros. Là, j'ai c'est bon. 50 euros. Vous voyez. Donc, ici aussi, lui, il attend. Voilà les 50 euros. En fait c'est 10 et 20 et ça veut dire 50, 30 plus 20 euros. Ça fait 50 euros. Là c'est bon. Quoi? C'est
Là, il y a le doudou. Salut les abonnés, ça va? Salut, ça va? Bon, Amir, il vous filme. Il vous l'installer à YouTube. Regardez les vidéos, faisez like et tout. Faisez tout. Mais pas dislike. Tout. Vous avez vu? Il faut faire des likes. Regardez. Faisez des likes. Abonnez-vous sur YouTube. Et la compte c'est Amir Moubarak. Le dessin c'est A. Regardez. Bon, il a le doudou. Faisez des likes, share et rentrez à TikTok. Mettez Amir Moubarak. Vous trouvez un enfant, il porte un t-shirt orange. Oui. Et on voit sa tête, son visage. Mettez des likes et abonnez-vous. Et laissez votre pote ou n'importe personne faire des likes. Abonnez-vous. Bon, abonnez-vous. Regardez, j'ai trouvé quoi. Mais on s'en fiche. Ça, c'est pas nous. On va la laisser. Bon. Anna a changé. Ok. Là, il y a les pistolets. C'est la police. Et si elle voit cette vidéo et moi j'ai dit non, ils vont. Tu vas avoir une amende, toi et ton père. Parce qu'on n'a pas le droit après mettre. Tu dois effacer cette vidéo maintenant. Non. Oui, c'est sur la loi suisse. Si on filme quelqu'un et s'il ne veut pas, par la loi suisse, on doit direct l'effacer. Ah ouais? On n'a pas le droit de la mettre. Oui. Ah. On n'a pas le droit de le filmer quand je dis non. On continue là. Tiens, viens là. Ouais, je me pas là. Ah ouais, là. Il y a beaucoup d'argent qui sont tombés. 20 centimes. On a besoin de faire argent, hein. Elle t'a donné combien? 42,50. Ah, c'est bien. Oh, c'est bien. Mais elle doit te donner plus. Regardez. Vas-y. Pour ceux qui veulent lire. C'est moi. Montre-les. Ça c'est tout le total. Le total. Ouais. Donc on a changé l'euro avec... Regardez. Ça c'est le livre. Ouais, ça c'est Harry Potter. Ça, regardez, ça c'est là. On a le stylo. Oui, montre-les là. Viens, on va là, comme ça il voit tout. Regardez ça. Mais ça, moi j'aime ça. Ouais. Ça. Anna, montre-les. Ouais. Oh, montre-les ça. Vas-y. Maintenant, il va aller dans l'ascenseur. Mais Attends, montre-moi un peu. mais attends, mais tu filmes pas par terre. Tu filmes comme ça. Nous sommes sur cet étage-là. Voilà, caisse de dépôt échange. On va descendre à l'étage 1. À l'étage, oui, à l'étage 1. On Ah. va descendre à l'étage 1. Oui. Donc, ça s'en fait. Donc, comme vous avez montré, on va descendre à l'étage 1. Là, on est à l'étage 2. Et là, c'est l'étage 1. Maintenant, ça monte. Oh non, ça monte. Allez, Pas on grave, va pas grave. descendre. Non, on va descendre. Oh. J'espère qu'on descend et on monte pas. Oui, on descend. On descend. Ah, t'as entendu le bruit? Ouais, je tire une fois. Oh, regardez. Attends, on ne va pas en fait à Mais non.
Mais en plus, on va le faire vite parce que si on ne fait pas vite, Mais je ne peux pas installer le vidéo si on ne fait pas vite. On ne peut pas installer le vidéo si on ne fait pas vite. Cours, cours. Donc là, on court, on court, on court, et on court, on court, on court. Ah, j'ai fui. Bah oui, vite, vite. Mais sinon, je peux pas installer le vidéo à YouTube. Il dure combien la vidéo? Bah, Mais non, combien de minutes elle peut durer? en fait, je peux faire le vidéo longtemps. Mais après, je peux pas l'installer. Pour installer des longues vidéos, je dois faire beaucoup de choses. Vite, vite. Bon, monte. Regardez, là on doit courir. Excusez-moi. Au revoir. Là, à 3 on court. 3, 2, 1, cours. On doit courir. Cours. Oh non, c'est rouge. Mais Attends. Quoi? C'est vrai? Bon, je suis revenue et j'ai arrêté le vidéo un peu pour que je vous y aller. Là, on est à l'étage numéro 2. En fait, il n'y a pas beaucoup de bruit. oui, voilà. Il n'y a pas beaucoup de bruit. Alors qu'est-ce qu'il y a ici? En fait, là, ça c'est pour l'eau. Ça, c'est pour l'eau. Mais où on entend les bruits bizarres? C'est par cette chambre. Par cette chambre, on entend. Vous voyez? Ouais. Vous voyez? Wesh! Cours! Ça c'est le bruit. Là, oh, c'était un gros problème. T'as vu le personnage? Oui, un petit personnage noir là. Ouh là là, ça nous a fait peur. Ouais. Oui. Oh, ça pique. Il y a quelqu'un qui a mis une poubelle là. Et t'as entendu? Ouh là là. C'est bon. Au revoir. On arrête la vidéo. Au revoir.